オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はジョゼフ先生です。ジョゼフ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Konnichiwa, ogenki desu ka? C'est Joseph, professeur chez Ensemble en français. Ensemble en français, Fransugo koshi no Joseph desu. Nous nous approchons petit à petit du printemps et le temps se réchauffe de plus en plus. Enfin, pas encore pour Hokkaido.少しずつ春めいてきて、徐々に気温も暖かくなってきました。北海道はまだですけど。Parmi les personnes qui écoutent ce à la cafette, y a-t-il des personnes qui y habitent? このあらカフェットをお聞きの方の中にも、北海道にお住まいの方はいらっしゃるでしょうか? Nous vous souhaitons à tous...Encore bon courage pour affronter le froid et la neige. 頑張って寒さと雪に立ち向かえるように祈っています。Cette année a été vraiment particulière parce qu'il y a eu beaucoup plus de neige que d'habitude apparemment. いつもより雪がたくさん降って、今年は特別でしたね。Je n'ai jamais visité Hokkaido, mais j'aimerais bien y aller un de ces jours.En été, bien sûr. 私は北海道に行ったことがありませんが、いつか行ってみたいです。もちろん、夏に。Il paraît qu'il y a de magnifiques paysages et que la nourriture y est excellente, surtout les fruits de mer. 素晴らしい景色、特に海の幸などの美味しい食べ物があるみたいですね。En fait,En y réfléchissant bien, à part Yakushima et Miyakojima, je n'ai pas beaucoup visité d'endroits au Japon. そういえば、よく考えてみると、屋久島と宮古島以外、日本ではあまりたくさんの場所に行ったことがありません。Est-ce que vous avez de beaux endroits à me conseiller? おすすめの綺麗な場所はありますか? Dites-le moi dans vos commentaires.ぜひ、コメント欄で教えてください。Au fait, savez-vous qu'il existe un proverbe pour le mois d'avril? そういえば、皆さんは4月にまつわることわざを知っていますか? En avril, ne te découvre pas d'un fil. 4月は糸一本脱ぐな。Ce qui veut dire que, comme le temps change beaucoup,Il vaut mieux s'habiller encore chaudement. 気温がとても変化するので、暖かく着込みましょうという意味です。Voilà. Faites attention à ne pas attraper froid. では、風邪をひかないように気をつけましょう。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は、私、ジョゼフがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして、第2部は、2月にデビューされたピーター先生をご紹介します。Allez, c'est parti pour notre leçon. では、レッスンを始めましょう。
J'ai remarqué dans mes leçons que certains élèves se trompaient de temps en temps dans l'utilisation des adjectifs fatigué et fatigant. 何人かの生徒が fatigué 日本語では疲れているとfatigant 疲れる疲れさせるという二つの形容詞の使い方を時々間違っているということに気づきました。Et vous, savez-vous faire la différence? 皆さんはどうですか？使い方はわかりますか？はぁ、疲れた。と言いたいとき、どの形容詞を使えばいいでしょうか？そうです。fatigué です。Je suis fatigué と言います。Cet adjectif est utilisé pour parler de sa condition physique. この形容詞は自分が感じている疲れ、体の状態を表しています。Quand utilise-t-on alors l'autre adjectif? では、もう一つの形容詞はどんな時に使うのでしょうか ?Lorsque quelque chose ou quelqu'un nous stresse.ou nous épuise. それは、もの、あるいは、人が自分に疲れやストレスを与えるときに使います。Nous utiliserons cet adjectif avec cette chose ou cette personne. そのもの、あるいは、その人にこの形容詞をつけます。日本語で、彼女、疲れる。フランス語では、Elle est fatigante. Elle est fatigante. Elle est fatigante. と言います。Fatigant は主語と性数が一致します。主語が女性単数ですので形容詞の最後にをつけます。では、この仕事は疲れるってどう言えばいいでしょうか ?Ce travail est fatigant. Ce travail est fatigant. Ce travail est fatigant. À lui, va.C'est un travail fatigant. C'est un travail fatigant. C'est un travail fatigant. とも言えます。これは疲れる仕事です。と若干意味が変わりますね。次の文章を訳してみてください。自転車疲れますね。では、一時停止して考えてみてください。いかがですか？難しかったでしょうか？こう言いますよ。Le vélo, c'est fatigant. Le vélo, c'est fatigant. Le vélo, c'est fatigant. あるいは、このようにも言えます。Faire du vélo, c'est fatigant. Faire du vélo, c'est fatigant. Faire du vélo, c'est fatigant. 直訳すると、自転車をするのは疲れます。です。もうこれから間違えないでしょう。頑張って使ってみてくださいね。Moi, je vous dis à très bientôt. いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方は、ぜひ、アンサンブルアンフランセのホームページから、無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアントー。
ジョゼフ先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は、2月16日に講師デビューしたピーター先生の魅力をお伝えいたします。ピーター先生は、長年 IT 関係の仕事に携わる一方、2015年にフランス語を教え始めてからは、自ら教科書やデルフの対策本を揃えるなど、大変勉強熱心な講師です。一つ一つの授業に一生懸命取り組んでいる様子が伝わり、真面目なだけでなく、優しい笑顔でユーモアも交えた指導を行うので、ピーター先生と話していると、こちらも自然と笑顔になれます。日本語や英語も話せますが、最大限フランス語でレッスンを進め、必要な時だけ、効率よく他の言語を用います。また、ピーター先生は、生徒のリクエストに柔軟に対応することができ、生徒の苦手な発音を丁寧に拾い上げ、正しく発音できるようになるまで、わかりやすくサポートします。入門から上級まで、安心して一歩ずつ上達を目指したい方に、おすすめの講師です。レッスン開始の6時間前まで予約可能ですので、ぜひ一度、ピーター先生のレッスンを受講してみてくださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また、番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。